Газшӑн вӑхӑтра тӳлеменнисене мӗнле явап тыттарӗҫ? Пысӑк парӑма кӗнисен йышӗнче камсем? Кун пирки ҫак кунсенче иртнӗ пресс-конференцире тишкерчӗҫ. Пресс-конференцие «Газпром межрегионгаз» Шупашкар пӗрлешӳн тӗп директорӗ Киямидин Мифтахутдинов ертсе пычӗ. Усӑ курнӑ газшӑн 1 миллиард ҫурӑ тӳлесе татманнине каларӗ вӑл. 98 миллионӗ халӑх тӳлесе татман пай. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 64% ытларах. Авӑн уйӑхӗнче республикӑра пурӑнакан 24 ҫыннине кивҫенсемшӗн пурлӑхне арестленӗ, 15 ҫыннине газне чарса лартнӑ. Пысӑк парӑма кӗнисен йышӗнче ӑшӑпа тивӗҫтерекен предприятисем. Вӗсен шутӗнче коммуналлӑ технологи 570 ытла миллион тенкӗлӗх парӑм. Ҫавӑн пекех Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Куславкка, Улатӑр хулисем хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Муркаш, Етӗрне, Елчӗк, Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ, Комсомольски районӗсенче аван ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Суд йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн парӑма шыраса илмелли хутсем яраҫҫӗ пулин те кӑлӑхах. Газ парӑмӗсене вӑхӑтра тӳлемен ертӳҫӗсен ӗҫӗ-хӗлне коррупципе кӗрешекен канаш ларӑвӗнче сӳтсе явӗҫ, уголовлӑ ӗҫ пуҫарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Игорь Зверев.